Haleluya. Sibashele bonke labangenile la egameni likaJesu Kristu. Amen. Haleluya. So kunevesi Pastor Khoza asashumayela lesijampini. Kunabantu labanempilo labayiphilako mabafuna kumeasure i-success babuka wena bathi ngingahluleka mara hayi njengalo ngithi namhla sokuphelelisiwe. We are opening a new page. Sivula ikhadi lesha. Oh, haleluya! Konke sekuphelelisiwe, uyaphila negama likaJesu. Ngabe bakufanele bonke minyango ngiyayigcwala. Akabazi Jehova lento lakambekele yona. Uthi Jehova senimhlekile sokwanele sokuphelelisiwe. Senimvalele sokwanele sekuphelelisile. Senimloyile sokwanele sokuphelelisiwe. Abakhona abazalwane namhlanje. Jehova uyacela impilo lesha ngawe. Aphelele kakhulu sokuphelelisiwe. Lalela ngitshele. Indlela yempumelelo idlule ethuneni. Jesu bambulala awumuntu kubo. Bamvalele ethuneni. Waqala wafa kuthi athole ukuphuma ethuna livalile. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Afuthi banivalele prophet of God. Bathi bona bayaqhuba le ndoda vele ikuphi le. Yaqala yafa le ndoda. Yakhona kungena umnyango ivaliwe. Sanibonani bazalwane egameni kaJesu. Ungavula uvaliwe. Amen bazalwane. Malilalela kale into funa uve kahle. Kuze Jesu akhona ukungena umnyango ivaliwe. Bekufanele kuqale edlule ethuneni. Haleluya. Kunabantu abakuvisa kuhlungu bakuthi ukuphela kwakho. Bangathi lobuhlungu abakuvisa wona. Jehova kunamandla la akulethela wona. Oh haleluya. Haleluya bazalwane. Lento leyakhanyisa last year angeke ukhanyise lo mnyaka. Letinkinga leti ukhanyise last year angeke ukhanyise lo mnyaka. uNkulunkulu ukwakhela into yokuthi abantu bayakuqeda wena abantu bayagraduatisa. Oh haleluya. Vela nyalo kodwa hayi bantu kancane wena. Oh haleluya. Sanibonani bazalwane. Asisawudile asimemetele sonke sesokuphelelisiwe. Sokuphelelisiwe. Sokuphelelisiwe. Sokufeziwe. Sokufeziwe. Ngibokela msebenzi. Isokufeziwe uyawuthola negama likaJesu. Haleluya. Ibothandazela umshado, ngithi sokuphelelisiwe uyawuthola negama likaJesu. Bazalwane, sanibonani bakholwa. Makathi Jesu sokuphelelisiwe ngesiGriki bebithethe I mean it was Aramaic. It says tetelestias. Kuli tetelestias bazalwane yasho ukuthini? Kusho ukuthi ningifakile ejele sekuright. Sigwebo sami senisevile mina sengiqedile. Sesikhathi sami sokuhamba ngiyokhululeka. Kunabantu bebantu bakubambile. Nkulunkulu uthi namhlanje ngikubambe izinafa. It is the time manje yokomlando wamuntu wami ngimkhulule. I pray in the name of Jesus. Wonke umuntu bekavaleke abantu Jehova makavulele emnyango legama likaJesu. Haleluya. Haleluya. So unithetheleshana kusho ukuthi lesigwebo lebeninike sona ngoba Sathane ucabanga ukuthi into leyodwa langayibulala ngayo umuntu kumbulala. Nibona lena noma kuthela lwabantu. Into Sathane afuna kuyena wena njani? Wena njani bazalwane? Kubulala ayi bazalwane. Haleluya. Haleluya. MakunoKristu lo wanqoba ithuna. Sakubona bazalwane. Angamnqobela kunale timu lohlangabetana nacho negama likaJesu. Haleluya bakhona. Asithi kancane futhi sokuphelelisa yokufeziwa sisukuma sibe ngenyama. Kuphelelisiwe kufeziwe kuphelelisiwe. Kuphelelisiwe kuphelelisiwe. Jesus. Kuphelelisiwe. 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 Sichubeke sichubeke. Kuphelelisiwe. Ashayela ugcina bazalwane. Kuphelelisiwe. Uthi, "Father, forgive them, for they don't know what they are doing." Phinda futhi, the Father, forgive them, for they don't know what they are doing. So and I say today will be with me in paradise. There's a difference between heaven and paradise and hell, as well as there's another word that I'm forgetting. But there is heaven, there is hell, there is paradise, and what was it? Abyss. Yes. Amen. Mawufa kunetindzawo umoya wakho uyakhona. But Jesus says, "Today I'll be with you in paradise." In paradise. Kusho ukuthi mawusaphila emhlabeni, ngiyayideclare iparadise yasemhlabeni ukuthi uzoyithola usaphila. Mawusodlulile emhlabeni, uzoyithola futhi iparadise yasezulwini. But uthi, "Today I shall be with you in paradise." Number three, Sibonisa sathi, "Women, behold your son." Sorry. Then say, "Behold your mother." Khona lokhulumeka phakathi futhi, so sibambe ukuqala sekugcina, say, "Women, behold your son. Behold your mother." Then uthi Jesu, "Ngihomile." Say, "I am thirsty." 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 Mathi womile, bamniketa ini bazalwane? Iviniga. Amen bazalwane. Funa ukutshela ukuthi abasibonke abantu labakuvela buhlungu basebuhlungwini. Kunabanye Sathane kathi bathumela kungeta buhlungu. I pray in the name of Jesus Christ that you be set free in the mighty name of Jesus. Amen. Makhole egameni likaJesu. Let's clap for Jesus on that one. Amen. Hallelujah. Then he said, shout, can you follow after me? "My God, my God." Bazalwane, lana angazi kwenzakalani ngivale silence. Everyone say, "My God, my God. My God, my God. Nazo. Why have you forsaken me?" Why have you forsaken me? In another version it says, "Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Lama sabachthani." Which was translated to, "My God, my God, why have you forsaken me?" Hallelujah. Vele makufika inkinga lesikhathi ephuthumisana noma wedwa, uthiva nje ukuthi wonke umuntu ukushiyile. Na Jesu wafikela buhlungu eva nje baba umshiyile. But we pray in the name of Jesus ukuthi sithole lamandla ekubukela ngiloko simakade sifa. Lethi inkinga lesifuna ukuthi balekela, uNkulunkulu ufuna sidlule kude. Lamanye ama challenges lenthandazo ukuthi adlule, uNkulunkulu ufuna ungene khona. Hayi, sekubonani bazalwane. God can never be God until or unless it passes through fire. Angeke libe golide lingakadluli kuphi. So some situations lena nje ayakushisa, akakushisa, ayakubraya for a better person to come out of you. Hallelujah. Say, "Eloi, Eloi." Say, "Eloi, Eloi. Lama sabachthani." Hallelujah. Then number 6. So number 7, number 6, and it says, "It is finished." Tetelestai. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ngicela ukuthi uke wafunza i-course noma ya 3 weeks. Mawuceda, lenjabulo leyivela kuwe uthi kuyaze ngaceda. Labo labantu ama-degree bake bagraduate ema-university, uyayazi le feeling yokuthi namhlanje i-graduation day. Phela thina siyakwazi ukubona abantu labantu i-course ya 2 weeks mabagraduate bakhiphe inyembezi, baze bambambe athi, "Mntana make, ngiyacala ne-course ya 2 weeks." Injabulo yokuthi ngichalile lento ngaze ngayiqeda. Ngiyathandazela amandla ekuthi yonke into lezoyiqala empilweni yakho, Jehova akunikeze amandla ethi ufike emaphethelweni kwayo, kungabi nento lokuyiqalako leyophelela emoyeni. Can you shout with me that it is finished? Say, "It is finished." Bathi uyafunza bewushiya isikole endleleni, ngicela ubuyele uyozama ukuqhubekisa until ufike la uthanda khona wena. Shout, "It is finished." Asikhulume sonke, "It is finished." Isokuphelelisiwe, isokuphelelisiwe. It means to say my work is complete. So imagine stay nithenga i-dress code yona, ugcoke kahle nama-usher, wonke umuntu okhona agcoke kahle. Bazalwane, nithenga i-dress code leso, mawuceda kuyithenga i-dress code, ubanjwe umkhuhlane ukuthi noma ufuna uphakamisa inhloko ayiphakame, noma ingaba i-Easter iphele, inhliziyo yethu babuhlungu because le nto bowuyiplanile kahambe ngendlela. Cela uphakamise isandla, ngideclare, I want to prophesy, everything that you start, I declare that it shall be completed. Lo moya waSathane lo ubhrikata into empilweni wakho, I release it out of your life in the name of Jesus. What I receive. Shout, "I receive." Shout, "I receive." Sho ukuthi ayikho ibhizinesi, ayikho ithenda, awukho umsebenzi lotho oqala lotho uphelele emoyeni, konke lotho oqala. I pray in the mighty name of Jesus, may the good Lord lift you up to the next level in Jesus' name. Shout a big "I receive." Shout again, "I receive." The last word you say it, "Father." Can you all say, "Father"? Father. Say, "Father." Father. Into your hands I commit my spirit. It was a direct reunion. So Jesu bengasabuyiselana nobabe. Amen, bazalwane. It was a reunion. That is why uthi ezandleni zakho ngiyawabuyisela ini. In your hands I command my spirit. Can you say, "In your hands I command my spirit"? Say, "In your hands I command my spirit." So ufuna kusho namhla negama lika Jesu, bhekani kimi bazalwane, babaganga basasho. Trust God. Everything that you are doing, take it and hand it over to the owner. Amen, bazalwane. Let your prayer be owned by the owner. Hallelujah. Let everything, I was talking umshana, he was giving a simple example ukuthi nedaba na stock sweet, umntwana asikabafundisi kufana nje bazalwane, umntwana bamnika stock sweet, unikwe yini le stock sweet, mangaphinda futhi ethi ngiyacela, labanye bathi ukuncisha, mara unikwe umoya. Amen, bazalwane. Mina funa ukuthandaza nje ube nomoya uku-understand ukuthi konke lo mnako awukakutholi esihlahleni, kuvela kubabi. Say today, say, "Father, in your hands I command my spirit." Can you say again, "Father, in your hands I command my family, I command my finances, I command my happiness"? Meaning to say, everything around your life, konke lo nako, let it be dependent on the Father. Shout fire. Clap it for Jesus Christ. Thank you, pastors. Thank you very much. As I pray to close, ngiyathemba kudla soko right. Kunento lefuna ukunireminder yona. Tonight is happening a very good night. Afuna sihambe late, bazalwane. Mina inkonzo ivale ngo-5.